Borpung Arlongvoti LP School ahem ketheklong pen ingjinso meme. Dongkamukam along Thong Nokbe akumlin pindeng akimi kelar. Dongkamukam along Honda showroom akimi akulat kangbupon. Kardom, neli birta thanbang Phisami Hemphi Teronpi, aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte, pini abirta le non angton pen arjupon-ik sinang. Borpung Arlongvoti LP School ahem ketheklong pen ingjinso meme. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Borpung Arlongvoti LP School arta 32 pleng-etlo. Sorkar pen Borpung Arlongvoti LP School aphan sai kereng pipon lake 1961 aningkan penlo. Hadak osomar lo kacharli ahem along mesen angthek thekpon long ave. Pinpur pondet ahenone, thoi malom sorkar pen kedeng pontang lo kacharli ahem lapen inglong aren atok ano sorkar pen osomar atum lo kacharli ahem asap keprek dak asonsi pini thekpon long. Pini Borpung Arlongvoti LP School sorkar pen kedeng pontang ateng le pute labangso school ahem penang an arta plengtanglo. Athe arta 32 pleng-etlo. Sita labangso school ahem along repairing asai mate kapimi ponthuji aphan thekpon longle. Kethek damlong mate kachini ateng ke labangso school ahem aklong mate floor abang cement pen kapanai pon ave lapen blackboard sitame ave. Blackboard dothuchit sita a stand abang chek pen kehong pensi kaselam pon angthek thekpon long. Lapen mesen inghap khiriki ave lapen osomar atum lo kacharli ahut kangni lapen kitap kachebar adim bench desk pusitame ave. Lapen thanbang atum kangni adim table chair ave lapen school ahem mate office room ta ave lapen arpong along kapabon pon mate picture haihui sitame thekpon longle lapen boundary wall ave lapen lo kacharli osomar atum aphan kitun kedangpi ahem haihui sitame ave lapen osomar atum aphan kejunji alang ring well haihui sorkar pen scheme kedeng pipon avedet asonsi nangmandet. Bonta kacharli osomar atum ke penang an do puta hadak malom kachinidun tebok terai atum pen nangpachinidun. Lasi lapuson arta keplengtang arta kedo-o school ahem ke inglong kabuche arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pisi kelangdunji lapen ora dunthuji aphan sai amo kedeng ponji lake apor arni pisi klem piponji ma. Lake Karbi Anglong Autonomous Council Education in-charge EM Richard Tokbi amethang asai lo pule jongdamdet sita henonelo. Lasi inglong aren anatthu sorkar pen kipitang lapen kelongtang an school ahem ko-an ma sita thoi malom a school ahem pen kelang kapachingbar akenangsot puta hadak kedo cheroktok ahavar atum aphan chethan pedopon. Bonta labangso Borpung Arlongvoti LP School ahem alo thanbang mate amastor lake chevangver lapen apor ateng pen osomar atum aphan lo than ponbom puta hadak kedo tebok terai arat atum pen than pachini. Chokihola pen Anilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte, non adunthu abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Dongkamukam along Thong Nokbe akumlin pindeng akimi kelar. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Loti Krongphli kachetok along Repo niphai 10 Bhomti arni Thong Nokbe akumlin aphan pindeng akimi kelar ajai mek dengpon. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Loti Krongphli kachetok along Karbi Ahonghari Amei Dongkamukam Havar Committee atum pen patirpi ponsi Thong Nokbe akumlin along banta bohot horpo horlang arak dihir am tuluhi pen chardom chardisi poho sator pen choihongthor akimi apindeng kelar pon ajai mek dengpon. Thong Nokbe lake Karbi akhei along hako ahut jakong kethe parpik abang pulo lapen Karbi arat aphan kachinghon ajok Thong Nokbe si penang an Karbi hotur atum aphan karplung lapen ron mai kachedandun abang pulo. Lasi Karbi arat do-an ke alangliphan Nokbe pusi irdetlo. Karbi akhei pen akaprek akhei atum sitame Thong Nokbe aphan kaphere the parpik. Thong Nokbe kedokok ajoine si Karbi akhei pini anta rengdok rengni longlo. Lasonsi Dongkamukam Loti Krongphli kachetok along sitame isi Thong Nokbe akumlin kikimpon padolo. Lasonsi pining abang ke labangso Thong Nokbe akumlin along kapachingthang apindeng akimi sitame larponsi bangso aphi iliso Karbi keklem kedam asai do-an along tame Thong Nokbe ahirjume kelong ponverji aphan ovang sitame chohangdunlo lapen Ajak dingklui pen ili Karbi Anglong arat akar-i Hemprek kangthim apharman kachesong along tame Thong Nokbe ahirjume kelongponverji aphan Karbi Honghari Amei Dongkamukam Havar Committee atum pen chardom chardi sitame padopon. Lapu anat pherangke athengno Karbi Honghari Amei kapatirpipon abangphu bangphi atum nangkapachinidun ateng ke Karbi akhei along Nokbe pulote Thong Teron henlo. Lasi la ilitum Karbi akhei anokbe Thong Teron akumlin along kapachingthang pindeng sumpot akimi kelar nangji aphuthak prapjin pen ningkan isi angbong pen arnisi hokdetsi aningkanvang sitame halaso kehokpon arnisi labangso Thong Nokbe akumlin along kapachingthang apindeng sitame larpon nangpo lapen lapu Dongkamukam Municipal Board atum sitame labangso Thong Nokbe akumlin along kangpai mate paisong along sitame madu atum sita kaprek kaprek tarpangthek patarpon longledetji aphan cheroktok akenangsot puta pherangke athengno than pachini. Pen lapu Thong Nokbe aphan ape ari apindeng sumpot kasele labangso asai angdeng kedeng por apot neli pen Dongka angkang Karbi Honghari Amei atum aphan choro pajirun kardom pajirlo. Lapen pini labangso pu Thong Nokbe aphan itum apindeng asumpot, apindeng asumpot akimi kasele labangso arpu neliphan nangkepek pen neli pu Thong Nokbe aphan ape ari kasele long, la neli kopai keme ba laso asai kedengpon ke Dongkamukam angkang Karbi Honghari Amei atum aphan neli choro pajirun kardom pajirlo. Lasi ako choningri thu la iphu Thong Nokbe lake itum aphu, itum anokbe chadi. Ako pirthe kangduk ahut penta itum Karbi atum aphan hotur khamkhe penta nangpajok abanglo. Lake itum historical along ta do. Lasi itum labang ke kaita chitini den nangji. Lapen non ason ape ari kelar abang ke isi apor thikdet abangsi kemeji. Lasi kevangji arni non kedamtang kedamtanglo. Lasi non conference ahut si labangso kachingvaiponpo. Netum non April achiklo tarik 12 pen Karbi Honghari Central Committee General Conference doji, hala daksi laso alam peraiponpo. Lapensi ako dak Dongkamukam Municipal Board atum aphan ako choningri kangthu abang ke laso pu Thong Nokbe aphan kumlin laso ilitum pai chen do ladak abang ke kaita pangthir-et nangji, kaita peklar chen nangji, dak mir mane kethihek amir lason AC kaita petur bong ason asaisi deng nangji. Lapen ladak laso paisong along abang ke banner ajat ajat ta tartedet si kemeji. La-an cholo. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso pen Longki Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte non adunthu abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Dongkamukam along Honda showroom akimi akulat kangpupon. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam arongsopi along patumi Therepo niphai 10 Bhomta arni Honda showroom akimi akulat kangpu ajaimek kedengpon. Dongkamukam ahavar mate Dongkamukam pen chetebokhet ahavar aphan isi birta keme vanpilo. Labangso abirta keme lake motor kenamji abangphu atum aphan. Lasonsi Dongkamukam arongsopi along isi Honda showroom akimi kulat kangpupon dolo. Lasi komatne kenamji abangphu sitame heloving damdepin pen sitame Dongkamukam along an longpon-ikpo. Labangso non akimi Honda showroom akulat kangpu along kachepahemphupon ke akehai Hemari Kro lapen labangso Honda showroom akimi akulat kangpupon along man pen kethe lapen kachetongdun Dongkamukam Ward Commissioner akehai Jitu Terang lapen alangli ri asangho atum chetongdunsi Karbi poho pen man pengpiponsi arjupon. Lapu anat pherangke athengno akehai Hemari Kro pen nangkethandun ateng ke aphrangsi Dongkamukam along Honda showroom akimi akulat kebipon long pen adim kepekponthu abangphu West Karbi Anglong Student Association amaiphu Sarongki Bey aphan sitame suri suri akero piponlo. Lapen labangso Honda showroom along penang an akimi avarsai sitame longponji. Akimi pen aban kachelar lapuson avarsai sitame do lapen non avarsai sitame longponji. Puthot labangso Dongkamukam Honda showroom along komatne keklemji ninghang abang sitame do pulo tangte prapjin pen pinso inut lapen arloso inut Dongkamukam Honda showroom along akenangsot lang puta than pachinipon. One, two, three, start. Aphrangsi neli Arnam aphan akero piparlo, lapen adungthu neliphan nangkacherapdun neli jirpo Habib Phangcho aphan tame neli choro piklo, lapen Serlongki Bey, Ward Commissioner, mate West KASA amaiphu, alanglitum neliphan nang support o, lapen adungthu Ward Commissioner pini Chief Guest lo, Jitu Terang, lapen dak Dongkamukam ahavar kethe keding atum, senior citizens atum tame neliphan nang support dunpiklo. Dongkamukam arat atum tame neliphan lapuson angthek ladak kepikok abang mesen pusi neliphan neli lason angthek si neli chelong. Lasi birta pachethang media korte atum aphanta neli akero pipiklo. Athe non hono den ke media pen pete thangnat ta ilitum checharche. Apotsi nanglitum aphan sitame neli along lapu-an nanglitum nangchekroidun, ma nangchedondun, nang support dun apot nanglitum aphanta suri suri akardom pilo. Lasi pini chukedamtang tarik 20 December achiklo neli Baithalangso along tame ingpu ponlo. Lasi haladak ta neli hingnopik lapu kali. Ilitum Karbi Anglong ke ilitum ahavar le kethepik pu kali. Sitame asavet adim pusita jitu kaprek kaprek adim pen langdamlo, pangbardamlo pulotangte heno o-e asonsi neli chethekdam longlo. Lason mathasi neli dak Dongkamukam town arlo sitame meponsenji pu neli ning thelo lapen dak labangso ahavar, labangso Dongkamukam town ahavar along kedo korte ingjir lapen arat atum sitame neliphan ansose ning nangrungdunlo, lasi choropiklo ladak ahavar atum aphanta. Lapen nelitum along facilities lapuson do, aban pen akimi kelar ta do. Exchange company, exchange, nangli jat agari le nelitum along Honda vek nangji pu kali. RC abang okay nangpo. Lapen ajat company agari le nelitum along van ta chok. Halaso gari ladak juma nangpo, exchange value ko-an ma langpo. Lalo pulotangte ako nangliphan ladak pen ako nelitum loan sanction dopo. Labangso tangka jongsi, labangso gari jongsi a-value 23000 longlok pulotangte nangli sikai isi pen ta nangli jep pen pinangnelo. Dak pen amatsi nelitum ako loan sanction po, finance available do. Lapen ako adungthu pachinithu abangke neli ladak staff nangji-ikjilang. Staff abangke akenangsot, staff lapusonsi kenangji, company a-rule koson ma follow dun thek nangji, respect pi thek nangji, lapen customer atum aphan sitame aning pangsam thek nangji, lapen ako ladak dothulang computer thekser abangphu ba abangphi neli inut akenangsot. Lasi staff abangke non kenangji vek ke neli pinso inut, so-arlo inut pusonsi neli banghini staff nangjilang. Lasi halabangso staff jongsi neli dak local atum pen nanglitum jongsi neliphan nangpi putangte neli joi muchot pu pusi neli ning thedamlo. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso pen Longki Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini abirta la-an pensi kangton pon iklo, lasi kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.